Los bosques juegan un papel esencial en la naturaleza. Las actividades que desarrollamos los seres humanos son la principal causa de la deforestación, ya que es evitable. Millones de hectáreas de bosque se talan o se queman con el fin de extraer la madera y convertirlo en futuras tierras de cultivo. Durante la temporada de verano acaban con millones de hectáreas de nuestros bosques.